Lucy, quick question. Okay, Lucy, quick question. Why did you use pigeons as your main example throughout this whole video? Look, don't worry about it. It will be fine. Oke Lucy, pertanyaan singkat. Kenapa kamu menggunakan merpati sebagai contoh utama di sepanjang video ini? Dengar, jangan khawatir, semuanya akan baik-baik saja. Language teacher, how can I improve my vocabulary? They'll probably say something similar to read books, watch films, speak with natives, do vocabulary exercises, and repeat, repeat, repeat. These are all valid points. Jika kamu bertanya kepada guru, bahasa bagaimana aku bisa meningkatkan kosakataku, mereka mungkin akan menjawab seperti ini. Membaca buku, nonton film, berbicara dengan penutur asli, mengerjakan latihan kosakata, dan mengulang, mengulang, mengulang. Ini semua poin yang valid. When I was learning Spanish, I managed to expand my vocabulary incredibly quickly, and this is thanks to a method that I created for myself. Ketika aku belajar bahasa Spanyol, aku berhasil mengembangkan kosakataku dengan sangat cepat, dan ini berkat metode yang aku buat sendiri. This method probably already exists, but I identified my need and I created a solution. Metode ini mungkin sudah ada, tetapi aku mengidentifikasi kebutuhanku dan menciptakan solusinya. I needed something that I could do bit by bit, day by day. And I'm going to explain to you how you can do this method too. Aku membutuhkan sesuatu yang bisa aku lakukan sedikit demi sedikit, hari demi hari, dan aku akan menjelaskan kepadamu bagaimana kamu bisa melakukan metode ini. My method is going to help you train your brain to start thinking in that second language. Metodeku akan membantumu melatih otakmu untuk mulai berpikir dalam bahasa kedua itu. So, what's the first step? Well, when you wake up in the morning, you somehow need to remind yourself that today I'm going to be searching for words that I don't already know constantly. So, whether you put a poster on your door, a post it note on your fridge, a reminder on your phone, anything to remind you that today, new words. Jadi, apa langkah pertama? Jadi, ketika kamu bangun di pagi hari, kamu perlu mengingatkan dirimu sendiri bahwa hari ini aku akan mencari kata-kata yang belum ketahui secara terus-menerus. Jadi, entah Anda menempelkan poster di pintu, catatan tempel di kulkas, pengingat di ponsel, apapun yang mengingatkan Anda bahwa hari ini ada kata-kata baru. So, from the minute you leave the house, you need to be on the lookout for words that you don't know. Try to start thinking in the language that you're trying to learn. For me, it's Spanish. So, I'm thinking in Spanish. I see a pigeon, paloma. Okay, I know that one. I see a bus stop. I'm not sure how to say that in Spanish. So, I whip up my phone quickly, write it down in English, and then I forget about it. And I keep on doing that throughout the day. So, you're constantly on the lookout. Do I know that in Spanish? Yes, I do. Left it. Do I know that in Spanish? No, I don't. Write it down. You might end up with 5 words at the end of the day. You might end up with 20 words at the end of the day. It depends on your level and also where you are. Jadi, sejak Anda meninggalkan rumah, Anda perlu mencari kata-kata yang tidak Anda ketahui. Cobalah untuk mulai berpikir dalam bahasa yang sedang Anda coba pelajari. Contohnya bahasa Spanyol. Jadi saya berpikir dalam bahasa Spanyol, saya melihat seekor merpati, atau yang diartikan paloma. Oke, saya tahu itu. Saya melihat hal teknis. Saya tidak yakin bagaimana mengatakannya dalam bahasa Spanyol. Jadi saya segera mengeluarkan ponsel, menuliskannya dalam bahasa Inggris, lalu saya melupakannya dan terus melakukannya sepanjang hari. Jadi Anda terus cari apakah saya tahu itu dalam bahasa Spanyol, ya, meninggalkannya. Apakah saya tahu itu dalam bahasa Spanyol? Tidak, tulis saja. Anda mungkin hanya akan mendapatkan 5 kata di akhir hari. Anda juga mungkin mendapatkan 20 kata di akhir hari. Itu tergantung
di mana level Anda berada, ataupun dimanapun Anda berada. By doing this, you are training your brain to become accustomed to thinking about things in that second language, and it will help you towards fluency. Then you're also creating a list on your phone of all the things that you've seen throughout the day that you don't know how to say. Now, the important part of this comes when you arrive home in the evening. Dengan melakukan ini, Anda melatih otak Anda agar terbiasa memikirkan berbagai hal dalam bahasa kedua, dan itu akan membantu Anda menuju kefasihan. Kemudian Anda juga membuat daftar di ponsel Anda tentang semua hal yang telah Anda lihat sepanjang hari yang tidak Anda tahu bagaimana mengatakannya. Sekarang bagian penting dari ini datang ketika Anda tiba di rumah di malam hari. So when you get home from work or university that day, you need to dedicate a couple of minutes to creating a word diary. I use a notepad for this because I like to use 2 pages per day. So I write the date, I write a short sentence about what I did that day, and then I go ahead and I look at the words that I didn't know today on my phone and I add them into my diary. So Jadi ketika Anda pulang kerja atau universitas hari itu, Anda perlu mendedikasikan beberapa menit untuk membuat buku harian kata. Saya menggunakan buku catatan untuk ini karena saya suka menggunakan 2 halaman per hari. Jadi saya menulis tanggalnya, saya menulis kalimat pendek tentang apa yang saya lakukan hari itu, dan kemudian saya melanjutkan dan saya melihat kata-kata yang tidak saya ketahui hari ini di ponsel saya, dan saya menambahkannya ke dalam buku harian saya. Jadi, So the words I saw today were pigeon, litter, bus stop, jewelers, and skyscraper. And I don't know how to say those in Spanish. So I move on to the next page and I go and search them on the internet. So the first jadi kata-kata yang saya lihat hari ini adalah merpati, sampah, halte bis, toko perhiasan, dan gedung jangkar langit. Dan saya tidak tahu bagaimana mengatakannya dalam bahasa Spanyol. Jadi saya pindah ke halaman berikutnya dan saya pergi mencarinya di internet. word was pigeon. So I get my computer, I use a website like Word Reference. I search pigeon and I listen to the pronunciation. Paloma. Great, Paloma. And then I add that to my word diary. So one of my words was skyscraper that I didn't know. So I use Word Reference to search for skyscraper. And then I listen to the pronunciation. Rascacielos. Rascacielos. Okay. And I add that to my word diary. Rascacielos. Great. Jadi kata pertama adalah merpati. Jadi saya mengambil komputer saya menggunakan situs web seperti Word Reference, saya mencari pigeon, dan mendengarkan pengucapan Paloma. Bagus, Paloma. Lalu saya menambahkannya ke buku harian kosakata saya. Salah satu kata saya adalah skyscraper yang tidak saya ketahui. Jadi saya menggunakan word reference untuk mencari skyscraper, lalu mendengarkan pengucapannya, Rascacielos. Rascacielos, oke. Lalu saya menambahkannya ke buku harian kosakata saya, Rascacielos. Bagus. And then just keep on doing that until my list is full. And then I have a definitive list of all the new vocabulary that I saw today. Dan kemudian saya terus melakukannya sampai daftar saya penuh. Dan kemudian saya memiliki daftar definitif semua kosakata baru yang saya lihat hari ini. So ideally, you need to do this diary every day. Make it a part of your life and a part of your routine. Jadi idealnya Anda perlu melakukan buku harian ini setiap hari. Jadikan ini bagian dari hidup Anda
dan bagian dari rutinitas Anda. So, what you're actually doing by following this process and this method is you're training your brain to be constantly looking and confirming that it knows words in that second language. And immediately, when it doesn't know, alert, you write that word down, and then you know that you're going to search for it later. It's really interesting to look back through your word diary after months of doing this process because you see words and you just think, oh my God, I can't believe I didn't know how to say that. When you wake up the next morning after having completed your diary the night before, you'll immediately see skyscraper, rascacielos, pigeon, paloma. You just are constantly there, it's in your mind. Once you've trained your brain to think and process in this way, it's going to be so much easier to pick up vocabulary and also to identify where your vocabulary is lacking. Jadi yang sebenarnya Anda lakukan dengan mengikuti proses dan metode ini adalah Anda melatih otak Anda secara terus-menerus dan mencari dan memastikan bahwa ia mengetahui kata-kata dalam bahasa kedua itu, dan segera ketika ia tidak mengetahuinya, waspadalah. Anda menuliskan kata itu dan kemudian Anda tahu bahwa Anda akan mencarinya nanti. Sangat menarik untuk melihat kembali buku harian kata Anda setelah berbulan-bulan melakukan proses ini karena Anda melihat kata-kata dan Anda berpikir, ya Tuhan, saya tidak percaya, saya tidak tahu bagaimana mengatakannya. Ketika Anda bangun keesokan paginya setelah menyelesaikan buku harian Anda malam sebelumnya, Anda akan segera melihat pencakar langit sebagai Raskakielos, merpati, paloma. Anda akan secara langsung merasa itu ada di sana di pikiran Anda. Setelah Anda melatih otak untuk berpikir dan memproses dengan cara ini, akan jauh lebih mudah untuk mempelajari kosakata dan juga mengidentifikasi kekurangan kosakata Anda. For many of you, this might not work. Give it a try. If it does work, I'd love to hear about your success stories. Bagi banyak dari Anda ini mungkin tidak berhasil. Cobalah jika berhasil, saya ingin mendengarkan kisah sukses Anda. You ask a language. Jika Anda bertanya kepada seorang ahli bahasa, and that will be all from my Now presentation. let's explore. And thank you very much.